Evet arkadaşlar, bu sesle ilgili bir animasyon eklemişim. Onu da ayrıyetten ekleyeyim istedim. Yani belli ses efekti de ekleyebiliriz videomuza. Şimdi son yaptığımız videomuza ile ses efekti ekleyelim. Yine ses kısmına geldikten sonra şurada Select Object diyerek ve sesler verdi hatırlıyorsanız. Mesela popülasyon, talebani sesi, södük sesi, bakış sesi, konuşma sesi. Dillere göre ayrılmış bu obede. Böyle daha bir ses seçebiliriz. Şimdi sesi seçtikten sonra alan önemli. Yani çünkü o videoda alana girdiğinde o ses gözükecek. Mesela şu an yerleştirdim bu sesimizi. Ve sesimizin çapı belli. Yani şu çapta hareket ettiğimiz zaman bu sesi duyacağız. Sonrasında duymayacağız. Mesela başka bir ses daha ekleyelim. Doğa sesi ekleyelim. Ben böyle farklı şeylerin sesleri de vardı. Rüzgar sesi, sahil sesi, ağaç sesi, orman sesi. Gece farklı sesler vermiş. Mesela yağmur. Şöyle yağmur sesi de ekleyebiliriz. Yine buraya ekleyip mesela bunu da acaba sayısını büyütürsek çapı büyür mü? Bakalım mı? Evet. Yani mesela videomuzun genel olarak hepsinden yağmur sesi olsun istiyor diyelim. Şöyle diyeceğim. Satayım. Birazcık da doğru merkezi taşıyayım. Videomun girdiği yere kadar çıksın. Birazcık daha büyüteyim. Şöyle komple bir hani tam video olacak şekilde videomun animasyonumun döndüğü yerde sığacak şekilde. Ve böyle hafif bir yaprak rüzgarlar da varmış. Böyle ağaç sesi gibi bir ses de bulsam. Şuna olmadı. Kuş sesleri falan var. Onu da şuraya yerleştirdim. Şurada ağaçların olduğu yerde. Şu yerleştirdim. Bu da şu eve girene kadarki kısmı olsun. Hemen bu kısmımıza gelelim. Bir animasyonumuzda kaydetmiştik. Bu animasyonumuzu burada bir bakalım. Gördüğünüz gibi tam o çemberin odağına girdiğimizde insan sesi yoğunluğu başladı. Buradan işte bir anda o kuş sesleri geldi. Ama ben yağmur sesini niye duyamıyorum? Şurada duyduk mu? Yağmur sesini almadım. Gider bakalım. Yağmur sesi bize. Acaba sesin şiddeti gibi bir şey ayarlayabiliyorsak. Şunu başardım. Kamera seçtiğim kameradan geldiğim zaman. Burası aktif oluyor. Bir sesle ilgili o sesin hedefini ayarlayabiliyor muyuz? İşte kanallar var herhalde. Evet. Hemen değilmiş. Şimdi dışını kapatıyorum. Bir tanesini seçeyim üstünden. Mesela dış sesinizin volümü yüksek olsun. Maksimum distance yani dışarıya kadar yansısın. Şu anda mesela uzaklaşırsam iyi. Sesten uzaklaşmaya çalışıyorum. Hadi ayarlayabiliriz diye tahmin ediyorum. Ben çıkayım. Şu sesimizi alalım. Bunun sesi belki kısabiliriz. Şu kuş seslerimizi de biraz kısabiliriz. Şimdi animasyonumuzu bir daha gelip dinleyelim bakalım. Yağmur sesi biraz daha İnsan sesi duydu. Gibi. Böyle ses efektleri de ekleyebiliriz. Yani mesela çok bas gibi geldi bana yağmur sesinin. Birazcık daha olabilir belki. Bir daha buradan bakıyorum. Daha az oldu. Kuşlarımız daha nekliyordur sanki.